Uwaga, moi drodzy, nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Zapraszam was na wielką, niesamowitą przygodę w... O kurde, w armię. Odpaliłem armę pierwszy raz od dawna. W ogóle ja w nią nigdy nie grałem za bardzo. Znalazłem sobie jakiś tryb, co też nie było łatwe, bo albo mnie rozłączało, albo mnie wyłączało, albo mnie wywalało. No, cuda na kiju się działy. Ale w końcu udało mi się dołączyć. Jestem z siebie bardzo dumny. Teraz gram tutaj sobie w jakiegoś deathmatcha i zobaczymy, co z tego będzie. Wybrałem sobie na początku, kurde, mi się zawsze myli, że to nie jest normalna gra, tylko że to jest arma i że tu się dzieją cuda i ja nie wiem, co ja zrobiłem właśnie. Wlazłem w ścianę jakoś chyba. Czekajcie, spróbuję się z tego jakoś wymiksować. Dobra, chyba się udało. Czekajcie no. Co się dzieje? Ja wlazłem w beton. Dobra, już nie chcę, już tego nie będę robił. No to jest, trzeba pamiętać, że to jest... Army to były zawsze specyficzne gry. A ja nigdy nie byłem wielkim fanem. I kiedyś, może jak kojarzycie, jakiś czas temu postanowiłem zaszaleć i sobie zakupić trójkę, bo była jakoś po przecenie chyba. I mówię, kurde, głupi by nie kupił. I chyba byłem trochę głupi, że kupiłem. Bo ja wiem, że to trzeba pościągać masę modów i w ogóle. A ja to zrobiłem i potem mi gra nie chce odpalać z tymi modami. Także no, ja chyba nie jestem najlepszym, najakuratniejszym człowiekiem do tego typu gier. Dobra, idźmy gdzieś, gdzie jest akcja jakaś. To ja w ogóle tego nie ogarniam, to tych mnóstwa tych trybów, te RPG, Altisy, King of the Hill, w ogóle do 90% serwerów mnie nie łączy. Nie wiem, czego to jest wina, no prawdopodobnie, że nie mam tam jakichś pościąganych mapek czy modów. Ej, tam wróg biegnie. Jak on mnie teraz... LOL, to do... A, to do mnie strzelali, to dobrze myślałem. Tylko to akurat nie on. Dobra, o! Teraz mam przynajmniej... Aha, miałem na chwilę. Dobra, teraz ponownie sobie trzeba wybrać wyposażenie. Tutaj sobie levelujemy. Jak to się robiło? O. Primer. No niestety ja mam do wyboru tylko jeden, bo tu trzeba mieć levele. A ja nie mam żadnego. Także to sobie weźmiemy. Jakieś podstawowe rzeczy. Może tym razem będzie lepiej. Dobra. Idziemy się bić. Będzie dobrze. Go into battle. W sumie jakby człowiek nad tym przysiadł, to może by było przyjemniejsze od tego H1Z1 w końcu. Coś trochę lepszego. O kurza, twarz. Ale trafiłem go! Czyli jest szansa, że się wykrwawi i umrzy. Kurde, oni mają takie fajne bronie tutaj, niestety... Nie dla psa kiełbasa. Dobra, weźmiemy sobie... Chyba, że już to miałem ubrane, no nie wiem. No trochę lol. Trochę lol. No w sumie spoko, dzięki. Wolę to. Nie wiem, co on tam miał. Biorę wszystko. Jak to mówią, głupi to ma szczęście. Ej, to chyba w ogóle ja jestem. Z poprzedniego wcielenia. Jezu, jaki smutny. Masakra. Dobra, ja sobie trochę przycupnę. Jakoś pozycję zmieniało swoją. Nie, zaś zrobię krok w ścianę. Dobra. Jestem pierwszy mój wróg uszczelony. To już jest do mnie, moi drodzy, wielki sukces. W tej grze.
Dobra, ale nie osiadajmy, jak to mówią, na laurach. Kuźwa. Widzieliście jaka akcja? Pokapował się. Ewidentnie, całą ścianę zepsuł. Dobra, no ja już tu nie mam życia w tym domku. Coś jestem ranny troszkę. 68 hapsa. Czy tu jest jakieś krwawienie? Tutaj chyba nie, na szczęście. No nie no! Sorry, mam okno otwarte i... Przejeżdżają wehikuły roztomajte. Czy ja muszę za każdym razem brać całe te wyposażenie? Nie wiem w sumie. Dobra, na pewno broń trzeba wziąć. Tu się jakoś kamerę w ogóle zmieniało, nie? Ale na tym trybie chyba akurat... Nie mogę. Komendy... Sorry, to nie tak miało być. Ale widzieliście jaki bajer? To się nazywa edycja na żywo. Fajnie by było, jakby zaś na mnie wlazł wróg, nie? No. Także, nie, teraz, na czym ja skończyłem? Nie wiem, czy powiedziałem to, co chciałem w końcu. Czekam na wszystkie rady. Czekam na wszystkie rady wymiataczy armowych. Którzy mi powiedzą, co robić w tej grze, żeby było fajnie. Dajcie mi jakieś tipy. Co mam robić, żeby się w tą grę fajnie grało? Co mam zainstalować? Jak mam żyć tutaj? Jak żyć? Ale sobie wyhaczyłem fajną giwerę. Ja w to grałem naprawdę krótko, już nie pamiętam nic, jak się celowniki Kuźwa. Ale było bliżej niż zwykle. Ja teraz nie wiem, czy ja to mam brać, czy nie. No sobie poklikam na wszelki wypadek. A, zmieniają się, bo widać po tym. Widać po... Save as. Dobra. I sobie go zapisałem i teraz chyba już taki będę miał. Czy jak to będzie wyglądało? Ja pierdzielę! O co chodzi? Ale gościu dostał serię po plerach, to chyba koifnie. Mam to? Co miałem? Nie no, nie mam tej broni, zaś. Muszę tak, czekajcie, load. Nie, jakby to zrobić? Primery. Teraz sobie wezmę tak, takowesta, brele. Aha! Dobra. Error getting low, try saving a new one. Dobra, czaję. Czaję, co robiłem nie tak. O kurde. Co tu tak bolszewicko? W sensie, że czerwono. Ja się nie mogę przyzwyczaić do tego, że tu inne celowanie jest jak się przytrzymie, a inne celowanie jest całkiem jak się kliknie raz, że to jest do oka, albo takie zbliżenie po prostu... Fajna giwera. Dawaj. Aha, purchase. LOL, to jest do kupienia. Kurde, biją tu po tym domu jak oszalali. Ja pierdzielę. Ja się stąd chyba wymiksowywuję. Dobra. Lecimy. Kurwa. Przeżyłem. Bieg śmierci. Dobrze przynajmniej, że nasi są na mapie oznaczeni.
kurde. No i kurde error. Czekajcie. Szefie. Ja chcę tak. To chcę. Zaraz będę miał drugi level, jak tak dalej pójdzie. To chcę. To chcę. I to. Damy save as. Loadout cooldown is... Co tam jest? Wait 5 seconds. Dobra. Do wojny. Dobrze przynajmniej, że te przełożenie do tej strefy walki trwa taką chwilę. W ogóle, czy ktoś z was mi może wytłumaczyć, dlaczego zawsze tak było, że army miały takie straszne wymagania sprzętowe? Że mi to działa w tym momencie jakieś... No nie wiem, nie mam tutaj licznika klapek. Ale no nie jest jakoś super, a to nie są oczywiście jakieś detale. Najwyższe, że to chyba chodzi o ogrom tej mapy generalnie, nie? No bo mapy tutaj są naprawdę przewielkie i wszystko jest takie dopracowane dość. Ale już niedługo nowa karta graficzna. Sobie sprezentowałem. W sumie nie wiem, czy wy to oglądacie, jak ja już ją mam, czy jeszcze nie. Dlatego ciężko powiedzieć, ale w każdym razie na tą chwilę, czyli na niedzielę, jutro czeka mnie odbiór nowej karty graficznej, czyli GeForce'a GTX 1070, którego wymieniłem z mojej 970 i powiem wam, nie to, że... Kurde. Nie to, że z 970 jest coś nie tak, to jest fantastyczna karta, naprawdę. Naprawdę, jeżeli chodzi o cenę i osiągi, no to jest mega sprzęt. I nawet na dzień dzisiejszy mógłbym spoko polecić zakup. Tylko, że wiecie, jeżeli ktoś streamuje, nagrywa, potrzebuje mieć... Nie obadałem troszkę. To potrzebuje mieć, wiecie, zapas mocy, a szczególnie, że była oferta za dobrą cenę i udało mi się za dobrą cenę sprzedać moją, to stwierdziłem, że kupię. No i widzicie, coś jest nie tak z tym kurde robieniem sobie tych tych ekwipunków ładowaniem. No i stwierdziłem, że sobie wymienię. A jeszcze mało tego. Można dać łapkę w dół za to. Albo do góry na lepszą przyszłość. Jakbym przycelował normalnie do oka, to bym go zabił. W ogóle ten system tych spawnów jest chory. To jest chore. Jak ci dzieci wrogowie się pojawiają. Znaczy, gdzie my się pojawiamy w sumie. No. I dodawają za darmo kompletnie Gears of War 4, którą i tak bym kupił, bo jestem wielkim fanem serii Gears of War, dlatego można się spodziewać na YouTubie i na streamach. A ona kosztuje 240 zł, także nie jest to mało. Także wiecie, mogę tak sobie jakby te 240 odliczyć od ceny tej karty. No i to się naprawdę wtedy się kali. A to jest, myślę... W ogóle, czy ja mam automat? Nie. Czy tu się jakoś zmienia tryby strzelania? Gdzieś się zmieniało. Żebym ja to pamiętał. Czekajcie. K, kompas. L, latarka pewnie jakbym miał. Schowanie broni to nie jest to, o co mi chodzi. No dobra, nieważne. To jest może tylko automatyczne. Także no, 1070 myślę przyszłościowy upgrade i naprawdę przez długi czas nie będę już musiał wymieniać sobie, tylko do kompa dokupię RAMu 4 albo 6 giga. Albo 8, będę miał 16. Nareszcie! Dobra. Zaczynam już czaić, jak tu trzeba operować wszystkim, żeby dobrze żyć.
A, wymieniłem w sumie na to samo. O, chętnie, bardzo chętnie. Dzięki. I sorry w ogóle, że tak wyszło. Kurde, jest wróg. No nie zdążyłem. A było blisko. Czekajcie, a może ja tą broń mam schowaną? No niestety nie. Zaraz będzie drugi level, będzie dobrze. No, a różnice jak widziałem w płynności pomiędzy 970 a 1070 są dość znaczne. Także myślę, że my body będzie ready na produkcję typu Battlefield 1 czy też Gears of War, bo ta gra też nie ma jakichś małych wymagań sprzętowych. W ogóle czaicie, że ona waży 72 giga. 72 giga. Ja nie wiem co w tej grze tyle waży. Oby to była dobroć. Oby to tyle ważyła dobroć i doskonałość tej produkcji. Niestety... Kurde, ja nie wiem w ogóle kto mnie zabija w tej grze. Przecież to jest porażka. Przecież to jest porażka. Dobra, już wciuli tam mam. 72 giga. Nie wiem co może ważyć w grze, która nie ma otwartego świata, w której kampania jest liniowa do bólu, bo w Gearsach jest liniowa do bólu kampania, chyba że w tej się coś zmieniło, nie wiem. Może będzie otwarty świat, chociaż mam nadzieję, że nie. No, mapy do multi, wiadomo i tak dalej. No, gra łazi na Unrealu Engine 4, czyli oprawa graficzna będzie... No, będzie na bardzo wysokim poziomie, bo to jednak Epic Games wie, jak wykorzystywać zasoby Unreala, także o to się nie ma co martwić. No zobaczymy, no. 72 giga pobierane ze sklepu Microsoftu. O, może trwać to wieki. Jeszcze nigdy żadnej gry na tym sklepie Microsoftu nie zakupowałem. Jeżeli wy mieliście okazję, to dajcie znać. Słyszałem tylko, że na przykład Forza tam była z tego sklepu Microsoftowego i że była ona masakrycznie zepsuta, że w ogóle coś się psuło przy pobieraniu. Trzeba było od początku pobierać jeszcze raz. Dobra, ja to kończę. Ja to wyłączam tą grę, przełączam scenę i... Endę, mam dość. No, czekam na wasze porady. A propos tego, co robię źle. Znaczy, no... Wiem, że większość. Dobra, tyle, moi drodzy. Trzymajcie się, wbijajcie na Facebooka, wbijajcie na G2A i napiszcie, co robić, żeby w to się grało fajnie. Tyle, cześć.